Республикабыҙҙың һәр районын тәбиғи байлығынан тыш йәшәүсе халҡы биҙәй. Тыуған ауылы, яҡындары именлеге өсөн янып-көйөп йөрөгән тынғыһыҙ кешеләр үтә һоҡландыра. Нәҡ шунда егәрле ул райондаштарыбыҙ, ир уҙамандарының береһе Рәмил Ишмөхәмәт улы һәм уның ныҡлы терәге тормош иптәше Рәүфә Хөсәйен ҡыҙы. Район үҙәгендә улар бына тигән итеп гөрләтеп донъя көтәләр. Рәүфә һәм Рәмил Арыҫлановтарҙың ихатаһы иһә үҙе бер мөғжизәле утрау. Аллы-гөллө тирә-яҡҡа илаһи нурҙар таратҡан шау сәскәләр тупһанан башлап ҡапҡанан сыҡҡансы теҙелгән. Ҡыҙылы ла, һарыһы ла, зәңгәре лә бар араларында. Бәләкәйҙән сәскә яратам инде, сәскә яратып, әсәйҙән күреп, ул ғаиләлә нәмә күрәһең осҡанда шул ти, ояһында нәмә күрәһең осҡанда шул өйҙә лә, тышта ла сәскә үҫтерергә яратам инде. Бына сәскәләргә урын юҡ тиһәң дә була, емеш-еләк тә үҫтерергә килә, сәскәләр үҫтерергә килә, шуға бына ни сәскәләрҙе бер-береһенә тыңҡыштырып тотторған да, бына бер-береһенә мешать итәләр. Розалар бер тапҡыр сәскә атып туҡтанылар, хәҙер менә киренән башланылар. Балалар бүләк итте, ҡайһыларын үҙем һатып алдым. Сартабыйлары бар, төрлөләре бар инде, бына ҡыҙылы, шунан бына бында розовый төҫтә, быныһы ҡыҙыл тоже отцветать иткән инде, хәҙер киренән нитергә тора. Бына быныһы бархатный розовый. Шул төрлөсә ҡыланаһың инде, үҙең өсөн генә түгел, кеше урамға килеп ингәндә йәм булһын өсөн, икенсенән балалар ҡайтҡанда рәхәтләнеп ял итерлек булһын. Шулай сәскә үҫтерәбеҙ, емеш-еләк үҫтерәбеҙ, емешләрҙе йыйып алып бөтөп барабыҙ инде хәҙер. Бына хәҙер көн ҡалды сәскәләргә, шуларға ҡарап, шулар менән бергәләп ял итеп, бына ямғырға, тәбиғәткә рәхмәт, ямғыр яуҙы, шуға әҙерәк ял бирҙе. Шулай итеп йәшәп ятабыҙ инде. Рәүфә Хөсәйен ҡыҙының һәм Рәмил Ишмөхәмәт улының йортонда төрлө гөл сәскәләр төп урын алған. Яҙ еттеме, уңған хужабикә менән ғаилә башлығы бар күңелен баҡса үҫтереүгә һала. Ҡыш айҙарында уҡ алдан әҙерләп алып ҡалынған тупраҡҡа тәүҙә сәскә сәселә, артабан борос, помидор, ҡыяр орлоҡтарына сират етә. Бына помидорларҙың разный сорттары бар инде. Бына ул япраҡтарын специально йолҡоп алаһың, хәҙер помидорҙың эреләнеүгә энергия китһен өсөн күбеһенсә япраҡларҙы алабыҙ инде. Һәм бына был йылда экспериментальный ике төр банановый һәм банановый красный, банановый желтый помидорлар ултырттым. Уларҙы тоҙлауға бик һәйбәт инде. Ниҙә кустында күп помидор бирә икән, ул мин быйыл беренсе йылда ғына ултырттым. Помидорларҙың төрлө сорттары бар. Негритянка сорты бар, апельсиновый, лимонный, төрлө сортлар ултыртып, эксперименталь йылда төрлөсә төрләндереп үҫтерәбеҙ инде. Йәшелсәне үҫтереүҙә парник ныҡ ярҙам итә инде, бына ҡыяр өсөн бигерәгендә инде бер көн йыйып алһаң, икенсе көнөнә була ла, өсөнсө көндә уже ҡыярланып та сыға. Бына ҡыярлар күп, ҡыярларҙы ҡайҙа ҡуйырға белеп булмай. Быйылғы йылда особенно емеште, йәшелсәне үҫтереүгә яҙғы көндә ҡыйын булды бит инде. Ә бына быйылғы йылда беҙҙе ошо парник ҡотҡарҙы. Рәхәтләндереп борос үҫә, помидорҙы ҡыяр менән ултыртыу, оказывается, артыҡ уңыш бирмәй икән. Ну, ҡыяр инде рәхәтләндереп уңа. Матурлыҡты яратҡан сәскәләргә ғашиҡ Рәүфә апай үҙ ҡулдарың менән үҫтергән һәр үлән дә ҡәҙерле ти ул. Уның тормош иптәше Рәмил ағай ҙа ошо фекерҙә. Заман менән йәнәш атлаған, ауыл, район тормошо менән ҡайнап йәшәгән, малын, ҡош-ҡортон да ҡарарға ваҡыт тапҡан, уңған һәм егәрле яҡташыбыҙҙың оҫта ҡуллығын республикабыҙҙың ар яҡтарында ла күптән беләләр. Йоҡо бүлмәләре өсөн карауат, махсус массажерҙар, район үҙәген биҙәп торған скульптуралар, былар бөтәһе лә Рәмил Ишмөхәмәт улының ҡул эштәре. Эшләгән һайын ҡул оҫтара ти уҙаман. Уның һүҙҙәре менән килешмәү мөмкин түгел. Хатта ихаталарында ғына урынлашҡан төрлө әкиәт геройҙары, бөжәк һындары, балалар өсөн тәғәйенләнгән уйын майҙансыҡтары, махсус шарлауыҡты күргән һәр кеше хайран ҡалыр. Хәләл ефетем ошо баҡсаны булыша итте, бөтөн нимәне үҫтереп, мин дә әҙерәк көсөм төштө инде, бына, полезность приятным надо совместить тигәс, мин ошо ике емкостьҡа, һыуға емкость эшләнем инде. Шуны матурлайыҡ тигәс, нимә тип? Альпийский горка төҙҙөк инде. Альпийский горка эшләп, эсендә шул система ҡалдырып инде. Бына водопад формаһында эшләнем. Һыу сылтырап, ағып тора, кире төшөп тора, шулай итеп, циркуляционный насос тора инде бәләкәй генә. Ну, матурларға тура килде, ҡалған нимәһен иптәшем, ҡатыным эшләй, ул яҡҡа молодец бит инде. Мин шул анда бында саҡ ҡына ирләр көсө кәрәк бар, шул эшләйем. Бына шулай донъяның һәр минутын ҡәҙерләп, балаларына ярҙам итеп, был тормошҡа шатланып йәшәй беҙҙең яҡташтарыбыҙ Рәүфә һәм Рәмил Арыҫлановтар. Матурлыҡҡа ғашиҡ йәндәр генә матурлыҡ тыуҙырырға һәләтле. Был һүҙҙәр беҙҙең киләһе геройҙарыбыҙ Фаина һәм Салауат Юлдашбаевтар ғаиләһенә хас. Юлдашбаевтарҙың ихатаһы районыбыҙҙың иң бөхтә төҙөкләндерелгән ихаталарының береһе. Был йорт ишеге алдында бер ҡый үләне лә юҡ. Шул тиклем таҙа. Ә тәҙрәләр төбөндә иһә ғәжәп матур, һоҡланғыс, төрлө төҫтәге сәскәләр. Һәр гүзәл зат күңеле менән матурлыҡҡа ынтылып, тирә-яҡҡа йәм бөркөп йәшәргә тейеш, ти йорт хужабикәһе Фаина апай. Улар тормош иптәше Салауат ағай менән баҡсасылыҡ, сәскәселек менән шөғөлләнә. Юлдашбаевтарҙың баҡсаһы шау сәскәгә күмелгән. Гөл сәскәләрҙең ниндәйе генә юҡ, исемләп һанап бөткөһөҙ. Бер генә сәскә әллә нисә төҫтә. Бар сәскәләре лә күҙҙең яуын алып ултыралар. Йорт хужаларының уңғанлығы әллә ҡайҙан күренә. Бөхтәлек, тәртип ҡапҡа алдынан уҡ башлана. Юлдашбаевтарҙың йәшелсә емеш баҡсаһы ла бай. Кишер, ҡыяр, помидор, сөгөлдөрҙәре мул уңышҡа өмөт уята. Баҡсаһы сәскәләре кеүек Юлдашбаевтар үҙҙәре лә балҡып йәшәй. Оҙаҡ ҡына йылдар Себер тарафтарында йәшәп, тыуған яҡтарына ҡайтып, яңынан донъя тергеҙеп ебәрәләр, балаларын аяҡҡа баҫтыралар. Әлеге көндә улар илебеҙҙең төрлө төбәктәрендә ғаилә ҡороп, үҙ аллы тормош көтәләр. Ә Салауат ағай һәм Фаина апай хәҙер иһә балалары, ейән-йәнсәрҙәре тип тырышып баҡса үҫтерәләр, донъя көтәләр. Балаларыбыҙ береһе Питерҙа йәшәй, ҡыҙым. Малайыбыҙ Дальний Востокта йәшәй, үҙебеҙ ҙә шунда йәшәп ҡайтҡан инек оҙаҡ ҡына. 30 йылдан ашыу йәшәп ҡайттыҡ шунда. Бөтөн йәшлегебеҙ шунда үтте. Балалар йәйгелеккә килеп торалар беҙгә. Аларға ла мына соленьелар шул эшләп ебәреп торабыҙ. Үҙҙәре килеп алып китәләр. Баҡсабыҙҙа төрлө-төрлө йәшелсәләр күп. Помидор, ҡыяр, мына һыуған, чеснок, перец. Быйыл мына боростар ултыртырға булдым. Йылда ла, конечно, ултырта инем. Быйыл 5 төрлө сорт ултырттым борос. Төрлө-төрлөһө бар. Мынау төҫ, мына үҙе ошондай төҫтә тотсамай ҡайһылары ҡала, мына ҡыҙарыңҡырап тора ла, шул төҫтә ҡала. Баклажандар мына быйыл тоже аҡ баклажан, мына синенький тип әйтәләр бит инде, шул теге яҡта ла этот самый зәңгәр төҫтә генәһе бар. Аларҙан да салаттар эшләйем, төрлө-төрлө салаттар. Баҡсала, конечно, беҙ иптәшем менән бергәләшеп эшләйбеҙ. И ул картофты алып бара инде. Уны уттай, бөтөн эшен тот самый картофтан үҙе бөтөрә. Мин мына ошо сәскә тирәһендә, йәшелсә тирәһендә мин эш башҡарам инде. Шунан ну, бөтөн эште лә бергәләшеп эшләйбеҙ. Этот чеснок мы посадили еще осенью, подготовили землю, посадили. Ну и приходилось ухаживать, поливать, удобрять, потому что без удобрений плоховато растет. Но, во всяком случае, старались, вырастили. И у нас 2 года вообще не рос чеснок, мыши съедали, осенью садили. А вот в этом году ничем не накрывали. Обычно первый год накрыли шифером, мыши съели. Второй год накрыли укрывным материалом, опять мыши съели. А в этом году ничем не укрывали, и вот сохранили чеснок. А так вот, ну, никак не получалось. Съедают и съедают. Но весной садишь, весной уже такой чеснок не получишь. А уже зимой, осенний чеснок, он хороший. Ну, мы и на Дальнем Востоке жили, так же самое. Мы там еще и лук тоже в зиму садили. Но здесь еще не пробовали зиму лук садить. Ну, а чеснок вот получается. Так что, ну, будем пробовать и лук. Осенью садить. Вот подготовили почву для лука специально, для чеснока и лука на следующий год. Сейчас посеяли здесь ячмень. Потом после ячменя перекопаем снова и уже посадим в зиму чеснок. Но лук, может быть, и лук посадим в зиму. Так что вот будем стараться, будем выращивать. Земля у нас плодородная, любит только ухаживать, чтобы за ней ухаживали. Ну, будешь ухаживать, все будет расти. Ошо емеш еләк, йәшелсәләрҙән оҫта хужабикә төрлө тоҙланмалар, ҡайнатмалар әҙерләгән саҡта хәстәрлекле ғаилә башлығы ла ҡул ҡауыштырып ултырмай. Ул заман менән бергә атлай. Интернет селтәрҙәренә инеп, баҡса уңдырыу өсөн төрлө лайфхактар табып, уларҙы тормошҡа ашыра. Ну, в общем, в этом году я провожу свой эксперимент. Прочитал в интернете, что вот таким образом можно вырастить хорошую, красивую морковь. Значит, смысл какой? Вот эти вся посуда, она дырявая, и вода наливается вот в эту посуду, ну, в смысле, коробочку, эту металлическую емкость, и постоянно поливают, только сверху очень редко поливаю. Вот, ну, как сказали, написано, что она, морковь, будет тянуться вниз, и будет хорошая, красивая морковь. Ну, попробуем в этом году, вот, получится, не получится. Ну, во всяком случае, вроде как вот сверху видно. И вот постоянно должна быть здесь вода. Сначала посуда была маленькая, вода быстро испарялась, а потом вот нашел эту старую емкость металлическую и поставил, вроде бы, и ну, каждый день вот наливаю лейку воды полную, литров 10. И вот она за день высыхает, высасывает, и как-то, в общем, ну, посмотрим, что получится. Ну, попробуем, что у нас. Ну, земля сырая. Бына быйыл ошолайтып һыуған менән кишерҙе аралаштырып ултыртырға булдым. Сөнки һыуған нимәнең кишерҙең жукларын ҡурҡыта инде. И һыуған менән кишерҙе аралаштырып ултыртһаң, һыуған да эре була тиҙәр, кишер ҙә эре була тип яҙалар. Фаина һәм Салауат Юлдашбаевтарҙың ғаиләләре нимә менән үҙенсәлекле тиһәгеҙ, улар илебеҙҙең төрлө климатлы өлкәләренә сәйәхәт итергә ярата. Ә сәйәхәт иткән ваҡытта оҡшап ҡалған емеш-еләк, гөлсәскә үҫентеләрен Хәйбуллаға алып ҡайтып үрсетәләр. Бына шулай матурлыҡҡа ғашиҡ, һәр саҡ яҡшы кәйефле, киң күңелле, эшенән һәм тормошонан йәм табып йәшәүсе ул беҙҙең геройҙарыбыҙ. Гөл сәскәләр үҫтереп, гөрләтеп донъя көтөп, үҙҙәренә кинәнес, ә башҡаларға шатлыҡ, ҡыуаныс таратҡан кешеләр күберәк булһын ине.